הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת בבא מציעא דף ל"א. יעצט האבן מיר נאך די משנה אונטן אויף דף ל' עמוד ב'. זאגט די הייליגע משנה, איזוהי אבידה? דו גייסט אין גאס, זעסט א בהמה שפאצירן, וויאזוי ווייסטו דאס איז א אבידה? אז דו דארפסט עס צוריק. איז מצא חמור טרעפסט אן אייזל א פרה אדער א קי רועים בדרך פאשענען אויפן וועג, אין זו אבידה דאס מיינט נישט קיין אבידה. קוק אריין מיט איינעם. ווייל ס'קען זיין אז דער באלעבאס האט געלאזט דעם דעם קי פאסענען פאשענען אינדרויסן. אויב אבער דו זעסט א חמור אן אייזל וכליו הפוכין. און די כלים זענען איבערגעדרייט, אדער פרה א קי רצה בין הכרמים ער לויפט ארום צווישן א וויינגארטן און ער גייט זיך דארט מסתם גוט צושטעכן און ער גייט זיך צובלוטיגען, הרי זו אבידה זעט מען שוין פון דעם קלאר אז דער בעל אבידה דודי ווייסט בכלל נישט פון די גאנצע סעטשועישאן, ממילא איז דא א חיוב פון גיין עס צוריק צו. זאגט די הייליגע משנה ווייטער וואס טוט זיך? וויפיל איז די שיעור צו געבן צו געבן חיזוק פאר א מענטש? החזירה איך האב אים צוריק געברענגט צום אייבערשטן וברחה נאכאמאל אוועק געלאפן. החזירה איך האב אים נאכאמאל צוריק געברענגט צום אייבערשטן, נישט דאס טייטש עס הערצקע. וברחה איז נאכאמאל אוועק געלאפן. איך האב אים נאכאמאל צוריק געברענגט צום איי צו די תורה. ס'גייט ארויף אויף אן אייזל אבער א מענטש איז אן אייזל די זעלבע זאך. אפילו ארבעה וחמישה פעמים אפילו פיר פינף מאל חייב להחזירה דארפסט אים אלץ נאכאמאל צוריק ברענגען צום אייבערשטן. צוריק ברענגען צו די באלעבאס שנאמר השב תשיבם, דף ל' עמוד ב' אונטן, כ'זעה דו האסט נישט די פלאץ, די משנה אונטן דף ל' עמוד ב' אונטן, השב תשיבם אפילו אסאך מאל. וואס טוט זיך אויב דער וואס טרעפט די אבידה היה בטל מסלע? בשעת ער דארף צוריק טראגן יענעמ'ס פארלוירענע בהמה, קען ער נישט אריינגיין צו זיין ארבעט, גייט ער פארלירן א סלע. לא יאמר לו, קען ער נישט גיין זאגן פאר די באלעבאס פון די אבידה, תן לי סלע, ווייל וועגן דיר האב איך שאדן געהאט א סלע, ווייל דו האסט דאך למעשה נישט געארבעט. דו מאכסט א סלע ווייל דו ארבעטסט שווער יעדן טאג. יעצט האסטו סך הכל אוועק, האסט דיך אפגערוהט, נישט ממש אפגערוהט, האסט אהיימגעטראגן א אבידה. וואס דען געב איך דיר? איך געב דיך נותן לו שכרו כפועל. די גמרא וועט שוין מסביר זיין, בגמרא מפרש זאגט רש"י, וויאזוי מען רעכנט אויס וויפיל געלט טאקע ס'קומט אים. אם יש שם בית דין, אויב איז דא דריי מענטשן דארט, און דער וואס טרעפט די אבידה וויל נישט זיך גיין פארענען מיט די אבידה, ער וויל ענדערש גיין צו זיין ארבעט נישט צו פארלירן די סלע, און ער נעמט זיך אויס אין פארנט פון די דריי, מתנה בפני בית דין. אז איך טראג נישט צוריק די אבידה נאר אויב די בעל אבידה גייט מיר באצאלן וואס איך פארלירן היינטיגע טאג, איז די הלכה טאקע מען דארף אים געבן וואס ער האט פארלוירן היינט, אם אין שם בית דין בפני מי יתנה, אויף אזא אופן שלו קודם קען ער ווייטער אריינגיין אין זיין ארבעט און איז נישט מחויב צו גיין אהיים טראגן די אבידה. מען הייבט אן די הייליגע גמרא, פרעגט די גמרא, וואס איז געשטאנען אין די משנה, איזוהי אבידה, און דו רעכנסט מיר אויס איין פאל, אטו כל הני דאמרינן, די אלע זאכן וואס מען האט פארדעם אויסגערעכנט, לאו אבידה הוו? וואס עפעס דווקא א חמור און א פרה? מען האלט שוין דא א גאנצע א גאנצע פרק אלו מציאות פון אבידות. אמר רב יהודה הכי קאמר, דאס איז פשט אין די משנה, איזהו כלל, געב מיר א כלל וואס איך קען מברר זיין אז אויף א זאך וואס איך טרעף עס צו ס'איז אבידה שהוא חייב, צו נישט, איז מצא חמור ופרה רועים בדרך אין זו אבידה ולא מיחייב בה, מצא חמור וכליו הפוכים אדער פרה ורצה בין הכרמים הרי זו אבידה ומיחייב בה, ער מיינט נישט צו זאגן דווקא חמור ופרה, ער געבט דיר אזא וועג צו איזוהי אבידה נישט דווקא חמור ופרה, א וועג זאלסט וויסן, פרעגט די גמרא וואס הייסט לעולם אז דו זעסט א קי זיצט אינדרויסן אינדרויסן אויפן גאס ברשות הרבים פאר אייביג, פאר פאר כ'ווייס נישט ווי לאנג, דארפסטו נישט, דארפסטו, ס'איז דאך קלאר אז דער בעל הבית ווייסט נישט פון דעם, זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר רב עד ג' ימים, ביז דריי טעג איז נארמאל אז, פרעגט די גמרא היכי דמי, אי בליליא אויב דרייט ער זיך ביינאכט אויפן גאס דער קי, איז דאך אפילו חדא שעתא, אפילו איין שעה, מיינט עס אויכעט אז דער בעל הבית ווייסט נישט פון דעם, ווייל ביינאכט לאזט קיינער נישט איבער אינדרויסן קיין פרה מיט קיין חמור, אי ביממא איז דאך אפילו טובא נמי לא זאל עס נישט הייסן אז ס'איז אבידה און ער האט נישט קיין רעכט צו גיין זיך מטפל זיין מיט דעם ווייל א מענטש, זאגט די גמרא לא צריכא דהוה חזי ליה בקדמתא, ער זעט אים פארטאגס פארן עלות, דעמאלטס איז נאכנישט קיין צייט וואס בהמות גייען פאשענען. פאשענען, ובחשיכה און ער זעט אים נאכן שקיעה וואס געווענליך דעמאלטס ברענגט מען אריין אלע בהמות אין שטאל, איז ביז תלתא יומין ביז דריי טעג אמרינן זאג איך איתרמי לה, ס'האט זיך פאסירט אז ס'איז געווען אזא צייט ונפקא טפי אויב ס'איז מער ווי דריי טעג ודאי אבידה היא און דער דער וואס טרעפט עס איז מחויב זיך מטפל צו זיין אין דעם. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, א פרישע ברייתא תניא נמי הכי מצא טלית וקרדום דף ל"א. מען טרעפט א טלית א קלייד אדער א האק באיסרטיא, נחמן ווייסט מיינט איסרטיא? דו ווייסט יא, האסט פארגעסן. סרטיא פלטיא, רש"י אויבן, סרטיא, גרויסע, א גרויסע וועג, א גרויסע וועג ווי מענטשן גייען, אדער ופרה ער טרעפט א קי רצה בין הכרמים, איז די הלכה אז וואס, הרי זו אבידה, און מען דארף זיך מטפל זיין מיט דעם, אבער אויב ער טרעפט א טלית בצד גדר, ער טרעפט א צוזאמגעלייגטע טלית א קלייד נעבן א צוים אדער א קרדום בצד גדר, דאס קען זיין אז איינער האט עס אוועקגעלייגט אין די זייט, אדער ופרה רועה בין הכרמים, ער פאשעט, נישט ער לויפט, נישט רצה, אין זו אבידה, און אויב זעסט עס שלושה ימים זה אחר זה, איז עס אפילו בצד גדר בצד, איז זאג איך הרי זו אבידה. נאך א הלכה, ראה מים שוטפין ובאין, אז דו זעסט אז ס'קומט וואסער און ס'גייט אריינגיין אין יענעמ'ס פעלד, הרי זה גודר בפניהם, דו האסט געוואוסט פון דעם? וויאזוי הייסט דיין גאסט? יאסי, וואס מיינט השבת אבידה? אויב מען טרעפט עפעס א אבידה, אבער ווילסט הערן א נייע זאך וואס מיינט השבת אבידה? אויב דו זעסט וואסער גייט אריין אין יענעמ'ס הויז און ס'גייט יענעם קאליע מאכן, יענער ווייסט נישט פון דעם, ביסטו מחיוב צו מאכן א פאטענט אינדרויסן עס זאל נישט אנקומען, דאס מיינט אויכעט השבת אבידה. אמר רבא, שטייט אין די תורה לכל אבידת אחיך, וואס איז די לכל? לרבות אבידת קרקע, אז אויב יענעמס פעלד וועט פארלוירן ווערן, ס'גייט פארלוירן ווערן יענעמס פעלד, ס'גייט חרוב ווערן, ביסטו מחיוב צו ראטעווען. אמר ליה רב חנניה לרבא, תניא איך האב א ברייתא דמסייע לך וואס איז א ראיה צו דיר, ראה מים ששוטפין ובאין, אויב מען זעט וואסער קומען און ס'גייט אריין אין יענעמס פעלד הרי זה גודר בפניהם, דארפסטו מאכן א גדר. אמר ליה, על כל פנים, וואס זע איך פון דא? לעיזער, וואס זע איך פון דא? אז ס'איז דא א זאך ווי השבת אבידה, אויך ווען ס'רינט אריין. אמר ליה ניין, אי משום הא לא תסייעי, זאגט רבא דאס איז נישט קיין ראיה, ווייל הכא במאי עסקינן בדאיכא עומרין, ס'קען זיין דא דא ליגן בינטלעך תבואה אויפן פעלד, און די בינטלעך תבואה, אויף דעם טאקע איז דא השבת אבידה, אבער א קרקע? ווי זע איך א קרקע? פרעגט די גמרא, ניין, אי דאיכא עומרין דעמאלטס מאי למימרא, וואס איז די גאנצע, וואס איז די גאנצע חידוש אין די ברייתא, דאך א דבר הפשוט, אלא מאי מ'רעדט יא פון די קרקע, זאגט די גמרא, ניין, לא, צריכא די ברייתא וויל דיר לאזן הערן דאית ביה עומרין דצריכי לארעא, דו האסט געפערטיגטע תבואה וואס מ'האט נאכנישט אפגעשניטן, מ'האט עס שוין געבינדן אבער מ'וויל נאך אז ס'זאל ווערן אינגאנצן פארטריקנט, און ממילא מהו דתימא וואלט איך ווען געקענט זאגן כיוון דצריכי לארעא, כגופא דאריא דמיין, האט עס הלכה ווי ארעא, קא משמע לן קומט די ברייתא אונז לאזן הערן אז אפילו ס'איז נאך מחובר וויבאלד מ'קען עס שוין אפשניידן איז עס שוין נישט קיין קרקע און מ'דארף עס און מ'דארף עס ראטעווען. על כל פנים אונז האבן נישט קיין ראיה אויב ס'איז דא השבת אבידה אויף קרקע. זאגט די הייליגע גמרא, מ'הייבט אן א פרישע גמרא, ווער וויל מיטהאלטן? פרעג דיין זון צו וויל מיטהאלטן, יאסי. זאגט די הייליגע גמרא, מצא חמור ופרה, דער זייער אינטערעסאנט, ער כאפט אן זייער אזוי ווי קאנטער, ווי זאגט מען עס, די צוויי פארקערטע, קאנטער? ס'איז פונקט פארקערט, א חמור ופרה רועים בדרך, יא? אדער א פרה לויפט אין א וויינגארטן, א מינוט, און וואס איז מיט א פרה וואס איז פאשעט אין א וויינגארטן? נאכאמאל, און וואס איז מיט א חמור ופרה רצים בדרך? כאפסט? דו כאפסט? דו הערסט נישט אויס. חמור ופרה רועים בדרך איז נישט קיין אבידה, א פרה וואס לויפט אין א וויינגארטן איז אבידה. א מינוט, און וואס איז מיט א חמור ופרה וואס לויפן אויפן וועג? פרעגט די גמרא הא גופא קשיא, די משנה אליינס איז זיך סותר, אמרת דו זאגסט קודם מצא חמור ופרה רועים בדרך, אין זו אבידה, מן הסתם האט עס די בעל אבידה, די בעל הבית געלאזט דארט אינדרויסן, א מינוט, אבער געב א קוועטש אריין דא א דיוק רועים בדרך, הוא דלא הוי אבידה, הא רצה בדרך, אז ער לויפט אויפן וועג. כ'הער נישט. אדער ורועה בין הכרמים, ער פאשעט אין א וויינגארטן, הוי אבידה. דעמאלטס אויב אזוי אימא סיפא. אויב אבער חמור וכליו הפוכין פרה רצה בין הכרמים הרי זו אבידה, א מינוט, סאו רצה בין הכרמים הוא דהוה אבידה, און אויב ס'איז רואה בין הכרמים, רצה בדרך אדער רואה בין הכרמים אין זו אבידה, עפעס שטימט נישט. אמר אביי איז דא א פסוק אין איוב יגיד עליו רעו. אזא ס'איז אויך דא אין אלע שפראכן נוצט מען דאס אז מ'ווייסט נישט ווער א מענטש איז, קוק אויף מיין חבר וועסטו וויסן ווער איך בין. אסאך מאל איז זייער זייער ביטער גייסט אמאל צו א שמחה, חתן גייט מיט סטראקעס מיט א שטריימל אזוי אראפגערוקט, מען קען גארנישט זען וואס טוט זיך אונטערן, פלוצלינג קומען ארויס עפעס צוואנציג בויעס, מען הייבט אן טאנצן מיט אים, וואס איז די מעשה דא? ביסט דו ביסט זייער מדריך? אויב איז ער א מגיד שיעור יא, אויב איז ער א ראש ישיבה אבער האסט אמאל געזען א חתונה וואס עפעס הייבט אן ווערן בזיונות אינמיטן מען ווייסט נישט וואס, חתן איז אזוי אנגעטון פארדעקט די טשופ אזוי מיטן שטריימל אויף אראפ, ס'דא א זאך יגיד עליו רעו. אז דו ווייסט נישט ווער ער איז, קוק אויפן חבר. סאו אביי טענה'ט, ס'איז נישט קיין קשיא די משנה, יעדער איינער זאגט אויפן צווייטן, ס'טייטש תנא רואה בדרך דלא הוי אבידה, ער כאפט אן, אויב דו טרעפסט א בהמה פאשענען אויפן וועג איז נישט קיין אבידה, און והוא הדין רואה בין הכרמים. נאכאמאל, די משנה וויל בעיקר זאגן פאשענען איז נישט קיין אבידה. פאשענען אויפן וועג, יעצט, תנא רצה בין הכרמים הוי אבידה. מיינט נישט דווקא כרם, רצה בדרך הוי אבידה, אלעס פיין. רבא פארשטייט עס נישט, רבא טענה'ט ס'קען נישט זיין, אמר ליה רבא, אמר ליה רבא אי יגיד עליו רעו, דעמאלטס ליתני קילתא, זאל די משנה זאגן די גרינגערע פאל, און וכל שכן חמירתא, וועל איך שוין פארשטיין אליינס אינעווענדיג. ליתני זאג מיך רצה בדרך, ער לויפט אויפן וועג אז ס'איז אבידה, פארשטיי איך זיכער אז אויב ער לויפט ארום אין א וויינגארטן רצה בין הכרמים איז דאך זיכער כל שכן. זעלבע זאך ליתני רואה בין הכרמים דלא הוי אבידה, וועל איך שוין פארשטיין כל שכן רואה בדרך, אלא מאי רבא האלט אלא אמר רבא, ניין נישט דאס פשט, נאר וואס דען רצה ארצה לא קשיא, ס'ווענדט זיך ווי די פנים איז, ס'דא אמאל א מענטש לויפט ער לויפט צום אייבערשטן, און נאכדעם איז דא א מענטש ער לויפט אוועק פונעם אייבערשטן רחמנא לצלן, ווי לויפט ווי איז זיין. כאפ וואס איך מיין איך האב עס אלץ אין ישיבה, וואס וואס פארוואס זאגסטו אים גארנישט? ווייל ער גייט יעצט אויף ארויף, ער מיט די פנים אויף ארויף, אז ער מיט די פנים אויף ארויף איז פיין, דו ביסט מיט די פנים אויף אראפ, דו כאפסט? דו פארשטייסט נישט. דו פארשטייסט זיך, דו פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? וואס? וואס? די פנים אויף ארויף מיינט אז ביידע האבן טשופעס. צוויי בחורים אין ישיבה ביידע האבן טשופעס. איינער האט אנגעפאנגען צוביסלעך ער דאווענט שוין ער לערנט שוין ער קומט אינגאנצן נישט געהאט קיין טשופע ער געהאט א קוקו ער געהאט א פאוני. און דער אנדערער האט פריער געהאט א געווען טריפל זירא וואס ער די פנים אויף ארויף און די פנים אויף אראפ. ווי לויפט דער קי? דא דער קי לויפט צום ער לויפט צו די צו סאוט דאס איז אבידה לויפט ער צו שטאט אינעווענדיג רצה ארצה לא קשיא הא דאפיה לגבי דברא אויב איז ער אויפן וועג ארויס דארפסטו אים שוין מחזק זיין דארפסט אים שוין צוריק ברענגען צום אייבערשטן השבת אבידה הא דאפיה לגבי מתא אז ער קומט צוריק צום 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 אייבערשטן, דאס איז דאך א אנדערע מעשה, לאז אים פאשענען, לאז, דארף זיך גארנישט זאגן, און די זעלבע זאך רואה ארואה נמי לא קשיא, כאן, דאס וואס שטייט אין די משנה אז מען טרעפט אבידה לויפן אין א וויינגארטן איז אינה בחזקת אבידה, רעדט מען פון די אבידת הגופה פון די בהמה, און די און די און די רישא פון די משנה וואס דו זאגסט מיך אז די דיוק אז וואס? אז אז דווקא רואה בדרך איז נישט קיין אבידה אבער רואה בכרמים איז יא אבידה, רעדט מען פון אבידת הקרקע, ער גייט מיר דא שאדן מאכן יענעמס א פעלד, נישט אויף די פרה, כי קתני רואה בדרך לא הוי אבידה, הא רואה בין הכרמים הוי אבידה, אבידת הקרקע, כ'האב מורא ער גייט דא שאדן מאכן איינעמס א וויינגארטן, וכי קתני רצה בין הכרמים הוי אבידה הא רואה בין הכרמים לא הוי אבידה, באבידת גופה. זייער שיין. דרצה בין הכרמים מתעכבא, אז ער לויפט ארום אין א וויינגארטן, אפילו לאמיר זאגן עס איז נישט מיטן פנים צום שטאט אבער ער צושניידט זיך, און ורואה בין הכרמים לא מתעכבא, פרעגט די גמרא ורואה בין הכרמים מפני דלא מתעכבא, תיפוק ליה משום אבידת קרקע, דאך סיי ווי סיי א פראבלעם, די בהמה איז דאך מזיק די כרם, זאגט ער בדכותי, מען רעדט דא פון א כרם פון א עובד עבודה זרה וואס מ'איז נישט מחויב צו וואטשן זיין פעלד, פרעגט די גמרא ותיפוק ליה משום אבידת גופה דדילמא קטלי ליה. טרעספעסינג, אז דער כותי העט זעהן אז ס'האט זיך אריינגעכאפט א אידישע בהמה אין זיין פעלד, העט ער שיסן. מיט דעם אליינס איז עס השבת אבידה, באתרא דמתרא והדר קטלה. ס'דא פלעצער וואס קודם דארף מען ארויסקומען זאגן מ'טאר נישט, נאו טרעספעסינג, מ'טאר נישט אריינקומען דא אין די פעלד, און נאכדעם ערשט שיסט מען. פרעגט די גמרא אפשר האלט מען שוין נאכן אסר זיין, ודילמא אסרי בה, נו אי דאסרי בה, דעמאלטס איז דאך לא איזדהרו בה. אויב מ'איז שוין געווארנט די באלעבאס אז ער זאל נישט אריינלייגן דעם אקס דא אין פעלד, איז דאך עס אוודאי אבידה מדאתי, ווייסט דאך שוין דער באלעבאס, האט מען דאך שוין געווארנט, יא ממילא. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, ווער וויל מיטהאלטן? אזוי זיס אז מ'לערנט אביסעלע גמרא אביסל תורה. החזירה, האסט אים צוריק געברענגט די אבידה, וברחה אוועקגעלאפן, החזירה וברחה. דארף מען נאך אלץ. מ'גייט דא האבן זייער אינטערעסאנטע גמרא. צענדליגע פלעצער אין די תורה וואס עס שטייט א דאפלטע לשון. ביי אבידה שטייט השב תשיבם. לאמיר אנהייבן מיט אבידה. אמר ליה ההוא מרבנן איינער פון בית מדרש האט זיך אנגערופן פאר רבא, אימא השב חדא זימנא און תשיבם תרי זימני. ווי זעהסטו אז ס'מיינט פיר פינף מאל? די תורה זאגט צוויי מאל, געב צוריק השב תשיבם. אמר ליה, ניין, השב אליינס מיינט שוין אפילו מאה פעמים. תשיבם לערנט מען שוין ארויס אין א צווייטע הלכה. ממילא פון השב אליינס ווייס איך שוין אז ס'ענדיגט זיך נישט, מען דארף אלץ צוריק געבן, מען דארף אלץ מחזק זיין א מענטש. תשיבם אין לי אלא לביתו, איך וואלט ווען געקענט מיינען אז ווען דו טרעפסט א חפץ פון א מענטש דארפסטו אים עס גיין טראגן צו זיין הויז, ווי ווייס איך אז איך קען אים עס אריינווארפן אין זיין קאר, אדער איך קען אים עס אריינווארפן אין זיין גארטן, לגינתו לחורבתו מנין, תלמוד לומר תשיבם מכל מקום. הערסט מאטי, אז איך טרעף דיין עפעס א חפץ פון דיר, און איך ווייס וואסערע פארטש דו האסט, איך ווארף עס ארויף אויבן דיין פארטש, און איך האב מקיים געווען מצות השבת אבידה, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, היכי דמי, אי דמנטרא, אויב די פלאץ ווי דו גייסט אריינלייגן די אבידה איז א פלאץ וואס איז אפגעהיטן, איז דאך פשיטא, אויף דעם דארף מען נישט קיין פסוק, ס'איז דאך פונקט ווי ביתו, אי דלא מנטרא, אמאי, פארוואס טאקע מעג מען אריינלייגן אהין השבת אבידה? ענטפערט די גמרא ניין, לעולם רעדט מען דא פון א גינה און א חורבה דמנטרא וואס איז אפגעהיטן, והא קא משמע לן די פסוק דארף איך האבן דלא בעינן דעת בעלים, סתם אזוי דארף עס זיין דעת בעלים, דו ווייסט פון דעם? חס וחלילה איינער איז געגאנגען גנב'נען א חפץ פון איינעם און ער וויל מקיים זיין די מצוה פון והשיב, קען עס נישט פלעין אריינלייגן אין און שוין. האסט גע'גנב'עט א קען סאודע פון דיין חבר'ס שטוב זומער, נישט געגאנגען, גענומען, ער לאזט זיכער, האסט אים נישט געפרעגט, און דו קויפסט יעצט א קען סאודע, דו קענסט נישט פלעין אריינלייגן א קען סאודע, דו האסט נישט מקיים געווען די מצוה, ס'מוז זיין דעת בעלים, דו מוזט אים זאגן, רבי איד איך האב גע'גנב'עט און דא האסטו צוריק. וואס ווילסטו פון דעם? אז דו לקח'נסט איינעמס געלט, קענסט נישט אריינפאקן אין זיין טאש, הענגט א רעקל אינדרויסן, איך לייג אים אריין געלט, ער ווייסט נישט, איך האב גארנישט גענומען, ס'איז גארנישט געווען דא. די זעלבע זאך מיט א פיקדון, יעדע זאך מוז זיין דעת בעלים, חוץ אבידה, השב תשיבם, אינעווייניג, ווייל איכא דרבי אלעזר דאמר הכל צריכים דעת בעלים, יעדע זאך דארף האבן דעת בעלים, חוץ מהשבת אבידה, שהתורה ריבתה השבות הרבה, השב תשיבם, אז מ'רעדט שוין פון השב תשיבם, וואס איז די מצוה יוסי פון שילוח הקן? אויב איינער וויל נעמען פייגעלעך דארף ער אוועקשיקן די מאמע, און אויב די מאמע קומט צוריק דארף מען עס נאכאמאל אוועקשיקן, וויפיל מאל? שלח תשלח את האם, אימא איז איז די משנה זאגט אפילו מאה פעמים, נו פרעגט די גמרא, פרעגט דער דער אחד מחכמים, אפשר זאל איך זאגן שלח איין מאל, חדא זימנא, תשלח תרי זימני, און שוין. ניין, אמר ליה האט רבא געענטפערט שלח. שלח איז שוין משמע אפילו מאה פעמים. תשלח וואלט דארף איך האבן א עקסטערע דרש. איך וואלט ווען געקענט זאגן ווען דארף מען אוועק שיקן די מאמע ווען מ'וויל נעמען די פייגעלעך, ווען מ'וויל עס נעמען פאר זיך פאר רשות, סתם צו מאכן א סעודה. אבער אז דו ווילסט עס טון פאר א מצוה, צו צו גיין רייניגן א מצורע, וואס לדבר רשות, אבער לדבר מצוה מנין, תלמוד לומר תשלח מכל מקום. און וואס איז וועגן מוסר'ן? וויפיל מאל דארף מען מוסר'ן א מענטש הערצקע? הונדערט מאל, מוסר'ן און מוסר'ן און מוסר'ן און מוסר'ן. פון ווי לערן איך עס ארויס? הוכח תוכיח את עמיתך. נו פרעגט אמר ליה ההוא מרבנן לרבא ואימא הוכח חדא זימנא און תוכיח תרי זימני. ווי ווייסטו אז דארף מען, וויפיל דרשות דארף מען האלטן זאגן זאג משניות, וויפיל דרשות דארף מען האלטן גערעדט שיין צו דיין ווייב, איך האב שוין געזאגט צוויי דרשות און שוין. וויפיל בריוון דארף מען שרייבן פאר דעם? שרייב צוויי בריוון קלעב עס ארויף איינס אויפן צווייטן דאס איז איינס דאס איז צוויי און שוין. אמר ליה ניין, הוכח אפילו מאה פעמים, תוכיח דאס איז שוין נאך הלכה, א תלמיד דארף אויכעט מוסר'ן אמאל דעם רעבן, אין לי אלא רב לתלמיד, תלמיד לרב מנין, תלמוד לומר הוכח תוכיח מכל מקום, מ'דארף אבער וויסן אז ווען מען מוסר'ט א רבי דארף עס גיין מיט דרך ארץ, אז ווען מ'זאגט פארן רבי דארף מען זאגן אז מורי ורבי האט געלערנט אזוי און אזוי די הלכה, ניין? נישט אזוי ווי מ'זאגט פאר טאטע. נישט, מ'טאר נישט. יוי. דו האסט אמאל געזען א מענטש פילט אן זיין סטעישן וועגן מיט אסאך פעקלעך און מיטן יציאת נשמה? אמאליגע צייטן פלעגט עס זיין מיט א אייזל. א אייזל קען מען, אז מען קען פאקן, מען ווייסט ווי מען פאקט, קען מען פאקן אסאך פעקלעך אויף דעם, אינמיטן זעט מען די אייזל האט זיך צוזאמגעלייגט, איז דא א מצוה עזוב תעזוב עמו, דו מוזט העלפן אפלאדענען דעם דעם אייזל. איז קודם כל עזוב תעזוב עמו אין לי אלא בעליו עמו, הערצקע נאר אז דו ווילסט מיטהעלפן, שאין בעליו עמו, ווי ווייסטו אז שאין בעליו עמו, לאמיר זאגן אז דער בעל הבית קען נישט מיטהעלפן, ער איז א זקן אדער א חולה, מנין תלמוד לומר עזוב תעזוב מכל מקום. מען דארף עזוב, וואס איז די דאפלטע לשון עזוב תעזוב? אז אפילו די בעל הבית, די בעל האייזל, קען נישט מיטהעלפן, ער איז א זקן אדער א חולה, שטייט אויכעט ביי ביי ביי. דא נאך א פסוק הקם תקים הקם תקים עמו, אין לי ווייס איך נישט אלא בעליו עמו, אין בעליו עמו לאמיר זאגן ער קען נישט א זקן אדער א חולה מנין, תלמוד לומר הקם תקים מכל מקום. איז פרעגט די גמרא, איך האב צוויי פסוקים, איינס אראפנעמען א משא פון א בהמה און איינס ארויפלייגן א משא פון א בהמה, ולמה לי למכתב פריקה ולמה לי למכתב טעינה, איינמאל איך זע די תורה וויל דו זאלסט העלפן א צווייטן איד, וואס וואס וואלט איך געקענט זאגן פארקערט, נחמן נתן צריכא, ווייל דאי כתב רחמנא פריקה, אויב וואלסטו מיר נאר געזאגט אז מ'דארף אראפנעמען פעקלעך פון א בהמה וואלט איך געקענט זאגן משום דאיכא צער בעלי חיים, ווייל ס'איז אויך צער בעלי חיים, און אויך ואיכא חסרון כיס, ס'קען זיין אויב דו וועסט ווארטן דא באלד וועט די בהמה שטארבן, וועט ער פארלירן א גאנצע בהמה, אבל טעינה, אנצולאדענען א בהמה, דלאו צער בעלי חיים איכא, ולא חסרון כיס איכא, די בהמה האט נישט קיין נזק, איינמאל וואלט איך געקענט זאגן אז נישט, די תורה זאלסט וויסן דו האסט א מצוה. אנצולאדענען יענעמס כפר. ואי אשמעינן טעינה וואלט איך געקענט זאגן משום דבשכר. מיר זעהן שפעטער אז מ'לערנט ארויס פון א פסוק אז דער מענטש מעג בעטן געלט פארן אנלאדענען. אבל פריקה דבחינם, איינמאל וואלט איך געקענט זאגן כ'הער נישט. לא, איז מען נישט מחויב צו העלפן צריכא. פרעגט די גמרא לויט ר' שמעון וואס ער טענה'ט אף טעינה בחינם, מאי איכא למימר, פארוואס דעמאלטס דארף איך האבן צוויי פסוקים? ענטפערט די גמרא לר' שמעון לא מסיים מאי קראי, ר' שמעון איז נישט קלאר וואסערע פסוק איז פריקה, מען קען זאגן ביידע, וואס איז טעינה? וואס? טעינה בשכר, גייט באלד ארויסלערנען א מחלוקת, ס'דא א מחלוקת באלד, צו ווען איך זע א מענטש דארף אנלאדענען א בהמה, דארף ער מיר באצאלן אויך, איך העלף דיר, דארפסט מיר אבער געבן געלט פאר דעם. און דאס איז פשוט אז ס'דארף שטיין צוויי עקסטערע זאכן, אבער רבי שמעון האלט מ'טאר נישט בעטן קיין געלט, ווייל ולרבי שמעון לא מסיים מאי קרא, ער קען דיר נישט ווייזן פונקטליך וואסערע פסוק איז, סאו וואסערע פסוק ס'וואלט ווען געשטאנען, וואלט איך ווען נישט געוואוסט אויפן צווייטן זאך, פארשטייסט? פרעגט אבער די גמרא, למה לי למכתב הני תרתי ולמה לי למכתב אבידה, איין זאך זע איך, די אייבערשטער וויל אז דו זאלסט העלפן יענעם ווען ס'קומט יענער האט שאדן געלט, סאו וואס דארפסטו מיר עקסטער זאגן אנלאדענען, אפלאדענען, און צוריק געבן אבידה? פון אנלאדענען און אפלאדענען ווייס איך שוין אויכעט אז דו זעסט יענעמ'ס אבידה דארפסטו זי גיין צוריק ברענגען. ס'איז דאך די קאנצעפט, די תורה וויל דו דארפסט אפלאזן דיין טאג און זיך גיין זארגן אז יענער זאל נישט פארלירן קיין געלט. גמרא צריכא. ס'פעלט אויס ווייל דאי כתב רחמנא אויב עס וואלט געשטאנען נאר די חיוב פון פריקה און טעינה הני תרתי וואלט איך געקענט זאגן ווייל ס'איז אויך דא די צערא דמרא איתא ווייל די בעל הבהמה איז זיך מצטער ער שטייט דארט ער קען עס נישט אנלאדענען ער קען עס נישט אפלאדענען און צערא דידה איתא אויך די בהמה איז זיך מצער אבער אבידה דצערא דמרא איתא, דער בעל אבידה טאקע האט א צער ער טרעפט עס נישט, אבער וצערא דידה ליתא, די בהמה שפאצירט זיך זייער פיין אין א כרם, און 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 די בהמה האט נישט קיין צער, די בהמה איז פיין יעצט, פארקערט מען נוצט אים נישט אויף ארבעטן, איינמאל וואלט איך געקענט מיינען אז עס איז נישט דא קיין חיוב לא, און ואי אשמעינן אויב די תורה וואלט ווען געשריבן נאר די מצוה פון אבידה, וואלט איך ווען געקענט זאגן דאס איז מחויב משום דליתא למרא בהדה, משום דליתא למרא בהדה ווייל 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 ס'איז נישט דא קיין בעל הבית. ממילא קען זיין אז די גאנצע פארלירן די דודי דף ל"א עמוד ב', אבל הני תרתי ווען ס'קומט צו פריקה און טעינה דאיתא למרא בהדה איינמאל וואלט איך געקענט זאגן וואס איך לא, ס'איז דא א בעל הבית כ'מיין וואס איז דאס צו מיר צריכא. לאמיר צוריק גיין צו די צוויי ווערטער, סאו וואס האט מען געהאט שוין? השב תשיבם, נו? שלח תשלח. חייך תחייך, עזוב תעזוב, הקם תקים. וואס איז מות יומת המכה? אויב איינער געהארגעט איינעם. וואס איז די הלכה אויב איינער געהארגעט איינעם יאסי? וואס דארף מען אים טון? מען טראגט אים צום בית דין און מען דארף אים הרג'נען וויאזוי? מיט א שווערד. וואס טוט זיך ער האט געכאפט א שיף און איז אוועק געלאפן און מ'קען נישט אנקומען צו אים מ'קען נאר שיסן די שיף און און די שיף זאל כאפן א לאך און זיך איינטרינקען אין וואסער. מעג מען אים אזוי הרג'נען? מות יומת המכה, אין לי ווייס איך נישט אלא במיתה הכתובה בו, מנין שאם אי אתה יכול להמיתו במיתה הכתובה בו, שאתה רשאי להמיתו בכל מיתה שאתה יכול להמיתו, תלמוד לומר מות יומת, מכל מקום. אויב איז דא א גאנצע שטעטל, רחמנא לצלן, א גאנצע שטעטל האבן זיך צוזאם גענומען אין ארץ ישראל און מ'דינט עבודה זרה, ווערט עס אנגערופן א עיר הנידחת, איז די הלכה הכה תכה את יושבי העיר לפי חרב. וואס די הכה תכה שלאגן זאלסטו שלאגן, אין לי אלא בהכאה הכתובה בהן אז מ'דארף זיי הרג'נען במיתת סייף. יא? געווענליך סתם אזוי, א עובד עבודה זרה הרג'נט מען וויאזוי? במיתת סקילה. עיר הנידחת מיתת סייף. מנין שאם אי אתה יכול להמיתם בהכאה הכתובה בהן שאתה רשאי להכותם בכל הכאה שאתה יכול תלמוד לומר הכה תכה מכל מקום. וואס טוט זיך אז איך בארג געלט פון איינעם תולי? קום לערן אביסעלע גמרא. אוי ווי זיס איז צו לערנען די הייליגע תורה. דודי, כ'האב געבארגט געלט פון איינעם, איך בארג געלט פון איינעם, יענער צאלט מיר נישט צוריק. איך וואק אריין אין זיין הויז און איך נעם צו פון אים זיין קישן פאר א משכון. וואס זאגט די תורה אז ס'קומט ביינאכט? השב תשיב לו את העביט, געב אים צוריק די משכון. אין לי ווייס איך נישט אלא שמשכנו ברשות בית דין. אויב א שליח בית דין איז געגאנגען, איך האב אים גערופן צו דין תורה, ער באצאלט מיך נישט, בית דין איז געגאנגען נעמען א משכון, אויף אזא אופן זאגט די תורה אז אזא סארט משכון דארף מען צוריק באצאלן, אבער משכנו שלא ברשות בית דין, ער אליינס אריין אין שטוב אן קיין רשות, מנין ווי ווייסטו אז יא? ווי לאנג ווי ווייס איך אז ער דארף עס אויך צוריק געבן ווען ס'קומט ביינאכט און דער און דער לוה דארף עס האבן, תלמוד לומר השב תשיב מכל מקום. שמעון האסט א בבא מציעא? דף ל"א עמוד ב', ס'שטייט אם חבול תחבול שלמת רעך, אויך אויב וועסטו צונעמען א משכון א קלייד עד בוא השמש תשיבנו לו, אין לי ווייס איך נישט אלא שמשכנו ברשות בית דין, משכנו שלא ברשות בית דין מנין תלמוד לומר חבול תחבול מכל מקום, נו פרעגט די גמרא והני תרי קראי למה לי, וואס דארף איך צוויי פסוקים אויף השבת המשכון, חד לכסות יום, אז אויב דו האסט גענומען א משכון פון בייטאג וואס ער דארף עס האבן בייטאג דארפסטו אים עס צוריק ברענגען יעדן צופרי און צוריק נעמען ביינאכט וחד לכסות לילה, זיין נאכט העמד דארפסטו אים צוריק ברענגען ביינאכט. וואס איז מיט מצוות צדקה? נאכמאל. פתוח תפתח את ידך לו. וואס איז דאפלטע לשון? אין לי ווייס איך נישט אלא לעניי עירך. ביסט א וויליאמסבורגער? דארפסטו געבן פאר וויליאמסבורג צדקה. לעניי עיר אחרת מנין ווי ווייסטו מ'קומט דיך פון שטעטל בעטן צדקה דארפסטו געבן פאר שטעטל. תלמוד לומר פתוח תפתח מכל מקום. נאך א פסוק שטייט ביי צדקה נתון תתן לו. אין לי ווייס איך נישט אלא מתנה מרובה. א מתנה מרובה, דאס איז א געהעריגע מתנה, דאס געבט מען. מתנה מועטת, ווי ווי ווייס איך אז איך דארף אויך געבן? לאמיר זאגן איך קען נישט געבן קיין גרויסע מתנות, איך קען נאר געבן קליינע, אפשר וואלט איך געקענט טראכטן אז מ'דארף נישט געבן, תלמוד לומר נתון תתן מכל מקום. אויב איינער האט געהאט א קנעכט, און ס'קומט די צייט וואס ער ווערט פריי, שטייט הענק תעניק לו, שיקסט אים אוועק, זאלסט אים נאך, זאלסט אים נאך געבן, זאלסט אים נאך מיטשיקן מיט גוטע זאכן, אין לי אלא. פארוואס? ווייל ס'שטייט אין פסוק ווייל דער אייבערשטער האט איר געבענטשט וועגן אים. נו, איז די שאלה איז צו מ'דארף עס אויך טון פאר א עבד וואס מ'זעט נישט גארנישט דא ווען ער איז דא געווען אלא שנתברך הבית בגללו מעניקים. וואס טוט זיך לא נתברך הבית בגללו איך האב גארנישט פארדינט פון אים. מנין אז מ'דארף אים אויך תלמוד לומר הענק תעניק מכל מקום. נו פרעגט די גמרא ולר' אלעזר בן עזריה דאמר וואס ער טענה'ט קלאר אז דווקא א עבד וואס נתברך הבית אויב די די שטוב פונעם אדון איז געווארן געבענטשט בגללו דעמאלטס מעניקים לו געבט מען אים מתנות ווען ער גייט ארויס לחירות אבער א עבד וואס איז לא נתברך הבית בגללו אין מעניקים לו וואס איז די איבעריגע תעניק למה לי? דברי תורה כלשון בני אדם. ס'איז א חידוש, תוס' זאגט אז נישט אלע נישט אלע דרשות ביז יעצט האלט ער אויך אזוי. דא אז איך האב נישט וואס צו דרש'נען, דברי תורה כלשון בני אדם. און וואס איז וועגן בארגן דודי? האסט געוואוסט אז ס'דא א מצוה צו עשה צו בארגן געלט פאר א חבר? דו האסט געוואוסט פון דעם? פאר בארגן, דו ווייסט? א נייע זאך געווארן, געסט מיר ביזנעס, געסט מיר פראצענט, שומו שמים, מען טאר דאך נישט בארגן אויף ריבית, ניין איך וועל שוין מאכן, דו ווייסט ס'איז דא א מצוה פון בארגן? א אינגערמאן קויפט א הויז, דו ווייסט ס'איז דא א מצוה צו בארגן געלט? דו ווייסט פון דעם? מען דארף נאר וויסן וויאזוי, שוין, עס שטייט אין די תורה העבט תעביטנו. אין לי ווייס איך נישט אלא שאין לו אויב האט ער נישט קיין אייגן געלט, ואינו רוצה להתפרנס ער וויל נישט גיין נעמען פון צדקה, דעמאלטס אמר רחמנא תן לו דרך הלוואה. קוק, א פיין א פיין מענטש, ווי זאגט מען עס, א בעסערע. א בעסערע מענטש, ער האט נישט קיין געלט, ער וויל נישט נעמען פון תומכי שבת קיין צדקה, ער וויל נישט נעמען פון די פעקלעך, בארגען. וואס טוט זיך יש לו איינער האט געלט און ואינו רוצה להתפרנס ער וויל נישט נוצן די געלט. דו קענסט דעם מענטשן ער האט געמאכט טעקס ריטערן ס'איז צען ער לייגט עס אין א ענוועלאופ דאס איז נישט דא. אנטשולדיגט. ער האט נישט קיין געלט צו קויפן מצות ער גייט ארום האט מען דו האסט 10,000 דאלער אין א לעדל. דאס איז דאס איז נישט דא. דאס איז נישט דא. איז די שאלה איז מ'דארף אזא מענטש בארגן מנין תלמוד לומר תעביטנו מכל מקום. זארג דיך נישט מ'פסק'נט נישט אזוי. ור' שמעון ער פרייט זיך שוין. מ'פסק'נט נישט אזוי. ור' שמעון וואס ער זאגט יש לו ואינו רוצה להתפרנס. אין נזקקין לו. אזוי פסק'נט מען. אז דו האסט אוועקגעלייגט געלט אין א שיך באקס, און דאס וויל איך נישט נוצן, דאס לייג איך אוועק. וואס הייסט? איז למה לי? וואס דארף איך תעביטנו? דברה תורה כלשון בני אדם. לאמיר נאך לערנען איין קליינע שטיקעלע גמרא. ס'איז געשטאנען אין די משנה היה בטל מן הסלע, אויב דו פארדינסט א טאג מאטי, לאמיר זאגן דו עדיטסט, דו מאכסט געסט ארויס ווידיאוס, דו מאכסט א טאג 300 דאלער, און אז דו זעסט א בהמה יענעמ'ס שעפעלע, דעם שכן'ס שעפעלע, איך האב שוין צוואנציג מאל אים צוריקגעטראגן, ער פארשטייט נישט קיין עצה, מ'דארף פארשפארן דעם שעפעלע, און איך דארף עס יעצט גיין, און איך לויף עס נאך גאנץ וויליאמסבורג, און ס'גייט מיר קאסטן יעצט 300 דאלער, קענסטו נישט גיין בעטן 300 דאלער, לא יאמר לו תן לי סלע, אלא נותן לו שכרו כפועל. תנא, דאס האבן מיר געלערנט, נותן לו שכרו כפועל בטל. הערסט? העלאו? כפועל בטל. אזוי ווי איינער איז גרייט צו זיצען א גאנצע טאג און גארנישט מאכן, פרעגט די גמרא וואס הייסט? מאי כפועל בטל? זאגט רש"י ולא אינו בטל, שהרי טורח בהשבתה. ומתניתין תנא נותנין לו כשיעור שירצה פועל ליטול להתפרנס ממלאכה ולישב פועל. אמר אביי כפועל בטל של עושה מלאכה דבטל מיניה. זאגט רש"י כמה אדם רוצה ליטול ולפחות משכרו ליבטל ממלאכה זו כבידה שהוא עוסק בה ולעסוק במלאכה קלה כזו הכל לפי כובד המלאכה וריבוי שכר. פארשטייסט? סאו לאמיר זאגן א שווערע ארבעט מאכט ער 300 דאלער, א גרינגע ארבעט מאכט ער, נו? 200 דאלער, און בטל, נו? וואס זאגסטו וואס זאגסטו פארשטייסט? נישט בטל. אנשטאט צו מאכן די שווערע ארבעט און מאכן 300. סאו וויפיל, סאו לאמיר זאגן א גרינגערע דזשאב מאכט מען לאמיר זאגן 100 דאלער, וויפיל דארף ער אים געבן? יא. אהא. און וויפיל מאכט איינער וואס מאכט סתם אזוי די עבידה? וויפיל מאכט וויפיל מאכט מען צוריק צו טראגן עבידה? די א. ס'גייט ס'גייט לויט ווי ווי סאך דו האסט געמאכט. און דו ביסט מסכים אפצוטרעטן פון דיינס. אם יש שם נאך איין קליינע שטיקל גמרא, אויב עס איז געשטאנען דארט אויב איז דא א בית דין קענסטו דיך מסר'ן בפניהם, פארציילט די גמרא אינטערעסאנטע מעשה, עס איז געווען א מענטש איסר און איינער רב ספרא עבד עיסקא בהדי הדדי, למעשה ווען עס האט זיך געענדיגט די געשעפט איז געגאנגען רב ספרא פלג ליה, זאגט רש"י פלג בסחורה ולא היה מסור אלא דבר הצריך שומא, מען האט געדארפט מען האט געדארפט קיצור מען האט געדארפט וויסן וואס גייט פארוואס. ס'איז נישט געווען קיין, ס'איז נישט געווען אזוי ווי געלט אדער לאמיר זאגן 20 באקסעס וואס מ'קען צוטיילן האלב. מ'האט געדארפט אפשאצן. דו נעם דאס און איך נעם דאס. בלא דעתיה דאיסר. אן דעם איז באפי בי תרייהו איז געווען צוויי מענטשן, עדים. יעצט שפעטער ווען איסר איז געוואר געווארן פון דעם, אתא לקמיה דרבה בר רב הונא אמר, האט ער גערופן צו דין תורה רב ספרא, אמר ליה. זיל אייתי תלתא אה, זאגט רבה בר רב הונא פאר רב ספרא, אויב דו ווילסט נישט פארלירן די געלט וואס דו האסט צוטיילט, מוזטו ווייזן אז דו האסט געהאט א בית דין דא. אז דו האסט געהאט דריי, דפלגת קמיה. אי נמי, דף ל"ב, תרי. מגו תלתא זאגט רש"י שניים מן השלושה יביאו ויעידו לומר שלושה היינו, ואי נמי, תרי סהדי צוויי עדות זאלן עדות זאגן דפלגת באפי בי תלתא, אז דו האסט נישט קיין דריי האסטו פארלוירן. אמר ליה טענה'ט רב ספרא צו רבה בר רב הונא, מנא לך ווי ווייסטו אז ווען מ'וויל צוטיילן א שותפות, ווי ווייסטו ווען מ'וויל צוטיילן א שותפות דארף זיין א בית דין? אמר ליה דתנן אם יש שם בית דין, אויב איז דא א בית דין, און דארט ווי א מענטש טרעפט אבידה און ער מאכט אסאך געלט, אויב איז דא א בית דין מתנה בפניהם, און דעמאלטס באקומט ער די גאנצע געלט וואס ער וויל. אין שם בית דין בפני מי מתנה שלא קודם, זעה איך דאך פון דא מעיקר הדין אז וואס? אז מען קען נישט מחייב זיין די בעל אבידה צו גיין פארלירן געלט אז יענער זאל האבן, נאר מיט א בית דין. איז די זעלבע זאך דא אז דו האסט נישט געהאט קיין בית דין. אמר ליה וואס האט איינס מיטן צווייטן? מי דמי? רב ספרא טענה'ט ווי קומט איינס מיטן צווייטן? התם אז דו טרעפסט א אבידה דמפיק ממוניה מהאי, דו נעמסט דאך אוועק די געלט פון די בעל פון די בעל אבידה ומוסיף להאי. סא דו ווילסט אז די בעל אבידה זאל גיין באצאלן געלט פאר דער וואס האט עס געטראפן, במילא בעינן בית דין, כדי צו הפקר בית דין הפקר, אבל הכא די אבל הכא דידי שקלי, איך האב דיך איך האב דיך גענומען מיין חלק, וואס וואס סך הכל דארף איך דא האבן, גילוי מילתא בעלמא היא, אז אז וואס איז געווען וואס איז געווען מיין חלק, מילא בתרי סגי ליה. תדע א ראיה האסטו דתנן ס'איז א בפירוש'ע משנה כתובת אלמנה וואס פארקויפט פון די נכסים פון איר מאן מוכרת בלא שלא בפני בית דין ווייל פארוואס? ווייל ס'איז אירס. אמר ליה אביי ניין ולאו מי איתמר עלה אמר רב יוסף בר מניומי אמר רב נחמן אז נישט פשט אז די אלמנה מעג מעג פארקויפן נכסי בעלה שלא בפני בית דין נאר אלמנה אינה צריכה בית דין של מומחים אבל צריכה בית דין של הדיוטות. הערסט? דו דארפסט האבן א בית דין של הדיוטות, ווייל ווייל א זאך וואס מען דארף פרעזלען, א זאך וואס מען דארף שאצן, מוז זיין א בית דין, מוז זיין דריי מענטשן. ממילא אז דו האסט זיך צוטיילט מיט דיין שותף איסור אויף א זאך וואס מען דארף אפשאצן, האט אויך געדארפט זיין א בית דין, ממילא האסטו פארלוירן די חלוקה, און דו ביסט נישט גערעכט מיט די גאנצע זאך. ברוך השם אונז האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. וואס אונז נעמען ארויס פון די היינטיגע דף? וואס אונז נעמען ארויס פון די היינטיגע דף? אונז האבן געהאט שיינע זאכן דא. שיינע זאכן. קודם הוכח תוכיח אפילו מאה פעמים. דאס איז מורא'דיגע התחזקות פאר מלמדים און פאר עלטערן. כ'האב אים שוין געזאגט, ער פאלגט נישט. כ'האב אים שוין געזאגט, ער פאלגט נישט. אפילו מאה פעמים. זאגט מען נאכאמאל, און אונז זעמיר אויכעט געווען קינדער, געדענקסט? דו געדענקסט נישט? דו געדענקסט נישט? און אונז האמיר אויכעט געהאט געשעפטן מיט מעשות און געגאנגען אין סטארס מיט גענומען און און געבויט און געטראגן, דו געדענקסט? סאו ס'איז נישט געטראפן א קינד, יוי. געטראפן א קינד, ער האט גענומען פון טאטע'ס לעדל, גייט אים יעצט ארום טראגן אלע קלאסן פארשעמען, וואס איז מיט דיר? וואס איז מיט דיר? דאס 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 טוט נישט אויף, דו האסט אים נאר אוועקגעשטופט פון כלל ישראל. האסט אים אריינרופן אין א זייט, האסט געזאגט די אייבערשטער איז דא און די אייבערשטער זעט, און מען טאר נישט גנב'נען. האסט רעדן צו אים שיין. וואס איז מיט דיר? גייט אים ארום טראגן אלע קלאסן יעצט דא דא א קינד וואס. הוכח תוכיח אפילו מאה פעמים. נאכאמאל זאגט מען פאר א קינד, און נאכאמאל זאגט מען פאר א קינד, און נאכאמאל זאגט מען פאר א קינד. נאר אזא איינער מעג זיין א מלמד. נאר איינער וואס קען איבערזאגן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. כ'רעד צו מלמדים. ווער רעדט נאך נעבעך אז אז ס'פאסירט עפעס א. אונז זעמיר דאך אלע מענטשן, ס'קען פאסירן ביי יעדן איינעם א. איינער פארציילט מיר יעצט ער האט געמאכט עפעס א ארבעט אין א תלמוד תורה אין א מוסד, ער איז דארט געווען פון צופרי ביז ביינאכט, א יונגעל זיצט דארט אינדרויסן פארשמירט, די מלמד האט אים ארויסגעפושט פון כיתה ווייל ער האט נעבעך איינגעמאכט, און מ'האט גערופן די עלטערן, די עלטערן זיי קענען נישט קומען, ער זיצט אינדרויסן ווי אזוי אין די. גייען קינדער קומען קינדער און דער בעל מלאכה האט געטראכט לאמיך אים אליינס אהיים טראגן אפשר צו מיר אים אפווישן און גארנישט ליגט אינדרויסן זיצט דא און ווערט צוריסן דיין נפש צוריסן דיין נפש מעג אזא איינער זיין א מלמד פרעג איך דיר מעג אזא איינער זיין א מלמד שיקט ארויס א קינד זיצט דא אינדרויסן אזוי רעדסטו צו א קינד. קען דאך פאסירן מיט יעדן איינעם, די נפש קענסטו שוין נישט פיקסן, די זיין זעהל, זיין קאנפידענס, זיין זיכערקייט, דאס קען מען שוין נישט צוריק געבן. באלד וועסטו הערן זאגט היינט שלאגט מען שוין נישט און היינט. אזוי רעדנדיג יעצט וויאזוי אונז רעד מיר דא גייט נאך אן דארף מען נאך גרויסע תיקונים. הוכח תוכיח אפילו מאה פעמים הערסט מלמד? הוכח תוכיח נאכאמאל זאגט מען פארן קינד און נאכאמאל זאגט מען פארן קינד. ווייסט וויפיל מאל איך זאג פאר מיינע קינדער אז אז מ'טאר נישט רעדן ביים דאווענען? כ'האף אז ווען זיי ווערן א בר מצוה בחור אדער א חתן, כ'האף כ'האף ביי די פערציג וועט ער שוין נישט רעדן. אדער א מלמד, ממש איך קען נישט פארשטיין, די קינד שפילט זיך. דו שפילסט דיך אויך ביים דאווענען? איך זע מלמדים שפילן זיך ביים דאווענען שבת אין בית מדרש, ער ליינט א בלעטל, ער ליינט א צייטונג, ער ליינט א גיליון, דאס איז דיין toy. נאר דו ווייסט וויאזוי מען מאכט עס, געסט זיך אזא טו מיטן טלית, דו ווייסט וויאזוי מען מאכט עס פשוט, דער אינגל ווייסט נישט וויאזוי מען מאכט עס. דו האלטסט זיי יא ביים דאווענען? נישט אז דו זאלסט יעצט גיין די פארקערטע שוין. זאגן פאר אלע קינדער יעדער נעמט ארויס די toys מ'דארף נישט דאווענען, נאר ממש אזוי ווי ממש איך קען נישט פארשטיין, האלט נישט ביי גארנישט, האלט נישט ביי גארנישט, לייג אים אריין א חיות אין דאווענען, זאג אים נאכאמאל דאווען, נאכאמאל, מ'גייט יעצט דאווענען פאר די אייבערשטער, אפשר לערנט מען אביסל פירוש המילות מיט די קינדער ביים דאווענען זאלן האבן א געפיל אין דעם, אבער מ'דארף זאגן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל אפילו מאה פעמים. די זעלבע זאך החזירה וברחה, החזירה וברחה, כ'האב אים שוין צוריק געברענגט צום אייבערשטן, ער איז נאכאמאל אוועק געלאפן, ער האט נאכאמאל געקויפט א טעלעפאן, השב תשובם, וועסט אים נאכאמאל רעדן צו אים, און נאכאמאל רעדן צו אים. די זעלבע זאך מיט הפצה פאר די מפיצים יענקל. נאכאמאל ברענגען, נאכאמאל א חיזוק, נאכאמאל א גיליון, נאכאמאל א קונטרס. ברוך השם.